Kürk tonalar içün ayvanlarnı öldürmemek. Ayvanlar qoruyıcıları mebuslardan Ukrainada kürk istisalını yasaq etecek qanun leyhasını qabul etmege talap ete. Aktsiyağa Ukraina teri sıdırıcılarsız adlı berildi, onı Yuqarı Rada binası tübünde teşkil ettiler. Faallerniñ aytqanına köre, qanun leyhası qanlı istisalnı toqtacaq. Kürk şeylerini istisaldan endi 15 Avropa memleketi red etti. Мы хотим, чтобы Biz Ukrainada diger dünya memleketlerinde kibi kürk kişnalarını yasaq etilgenini isteymiz. В Україні існує зараз 27 хутрових ферм. Bugünde Ukrainada 27 kürk ferması çalışa. Er yıl anda million ayvan öldürile. Bu resmiy malümat. Resmiy olmağan malümat daa ziyade. Bütün bu teri memleket tışına ihrac etile. Şunıñ içün qanun leyhası içki bazarğa tesir etmeycek. Bundan ğayrı kürk istisalı ekologiya içün pek zararlı. O, yerastı suvlarını ve avanı bulaştıra.